Уӕ райсом хорз! Уӕ райсом хорз, нӕуарзон телевизормӕ кӕсджытӕ! Эфиры равдыст «Аланийы райсом» мы абон амондзыстӕм мах, Цӕриаты Валерий ӕмӕ Гаглойты Светӕ. Тынг та бацархайдзыстӕм уӕ бон рацаразыныл. Абон уазӕг дӕр и Фарнхъӕуы минӕвар Галуаты Зауыр. Райсом хорз, Зауыр? Гӕстӕм цу, Зауыр. Райсомӕй хорзӕх, ӕмӕ мын дзӕбӕх уӕд, ӕмӕ ацы азы хорзӕх уӕд. Ӕмӕ цы зӕрингуырдтӕ рацыди уыцы чысыл хъӕуӕй, уыдоны кой куы нӕ скӕнӕм, уӕд нӕ адӕм раст нӕ бамбардзысты. Сӕ Зауырӕй хуыздӕр уӕд ничи зоны. Мах дӕр сӕ зонӕм, фӕлӕ чи зоны ма кӕй нӕ зонӕм, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Нӕм ис ахӕм домбай сахъгуырд уыдис, хъыгагӕн нал и, Уарзиаты Хаджысмел бӕсты хорзӕхӕй уӕд. Райгуырди Фарны хъӕуы хуымӕтӕг бинонты хсӕн, сахуыр кодта уым нӕхимӕ. Ӕмӕ уӕдӕй куы сахуыр кодта, уӕд ацыди Мӕскуымӕ стыр ахуырадмӕ, уым культурӕйы фыццаг балетмейстер дипломированный ӕнӕхъӕн Ирыстоны. Уыцы гӕххӕтт ой Хасбел сласта Ирыстонӕн. Мӕскуыйӕ куыддӕр ахуыр фӕци, афтӕ ссыди. Аланы кусын райдыдта кафджыты къорд. Фыццаджыдӕр куыд зонын, афтӕмӕй куы ссыди, уӕд уӕ хъӕуы мидӕг уал сарӕзта къорд, кӕцыйы дӕхӕдӕг дӕр йӕ рӕстӕджы уыдтӕ архайӕг. О, мӕхӕдӕг дӕр архайӕг уыдтӕн. Дӕхимӕ ӕрымыс сабибонтӕй, уӕддӕр ахӕм адӕймагимӕ кусын, ахӕм адӕймагӕй хорзӕх райсын, уый егъау хъуыддаг у. Уӕд мӕм Хасбел афтӕ касти, цыма уӕларвӕй нӕм зӕд ӕртахти. Мӕнӕ зӕххон лӕг цыма нӕу, афтӕ нӕм каст. Уыцы хӕрзхъол лӕг уӕдӕ йӕ бакаст дӕр. Стӕй урссӕр лӕг нӕ уыди ӕмӕ дзы тынг ӕфсӕрмы кодтам. Тӕрсгӕ дзы нӕ кодтам, фӕлӕ ӕфсӕрмы. Ермӕ нӕ зӕгъдзысты, ӕртӕккӕ йӕ къордӕй дӕр ма нӕм ӕрбамбӕлдзӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тагъд рӕстӕджы цӕгӕй дӕр Хаджисмелы къух ӕндзӕвдмӕ кӕуыл андзӕвыди, ахӕм адӕймагмӕ. Уыдон дӕр зӕгъдзысты, хъӕр-иу никуы кодта, уыцы уӕздан лӕг уыди, уӕзданӕй амыдта. Цавӕр домӕнтӕ йӕм уыдис фыццаджыдӕр? Се ппӕт фыццаг домӕнтӕ йӕм уыди ирон ӕгъдау. Хъуамӕ уа, цы сывӕллӕттӕ цыдысты, кӕй ахуыр кодта, уыдон фыццаджыдӕр кафыныл дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ хи куыд дарын хъӕуы, лӕппуйӕн хъазты дӕр, чындзӕхсӕвы дӕр, куывды дӕр, чызгӕн дӕр, стӕй кафты мидӕг дӕр куыд дарын хъӕуы, уый та уже кафтӕй амыдта. Ирон ӕгъдауы кой ракодта Зауыр Валерий ӕмӕ равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ мӕхицӕн дӕр бирӕ ногдзинӕдтӕ бакодтон Хаджысмелы цардыуагӕй. Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Хаджысмел сценӕйыл цы кӕфтытӕ сывӕрдта, уыдонӕн бындурӕн уыдысты нӕ адӕмон фольклор. Уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕг-иу не вгъау кодта ӕмӕ-иу хъӕутыл ӕрзылди, ацӕргӕ адӕмимӕ ныхас кодта, ӕмбырд кодта адӕмон сфӕлдыстад ӕмӕ-иу йӕ кӕфтытӕ дӕр ӕгъдаумӕ фӕткмӕ гӕсгӕ рацарӕзта. Куыд базыдтон? Хаджисмел тыххӕй ӕргӕрӕсомӕ дӕр мӕ бон дзурын у, уымӕн ӕмӕ куыд профессионалон ӕгъдауӕй дӕр ӕмбӕлдыстӕм, стӕй мӕн ӕртӕккӕ скуыст кӕнӕн адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Мӕ размӕ директорӕй куыста Уазиаты Хаджисмел. Мом куы куыста, уӕддӕр арӕх ӕмбӕлдыстӕм, уымӕн ӕмӕ уыдис-иу бирӕ равдыстытӕ, бирӕ фестивальтӕ, ӕмӕ мӕм-иу фӕдзырдтой, куыд режиссер кӕнӕ та куыд амонӕг. Куыд адӕймаг йӕхицӕй ӕвӕццӕгӕн уӕздандӕр ӕз нӕ зонын. Куысты мидӕг та уыди, зӕгъӕм, афтӕ тынг дом. Домаг, Уый хорз у. Ӕмӕ йӕ Хаджисмел цы фӕд ныууагъта, ууыл ма мах бирӕ дӕр нӕ хъуыды кодтам. Уымӕн ӕмӕ ӕз зонын иуылдӕр йе сфӕлдыстад. Цы кӕфтӕ сӕвӕрдта, уыдон ӕз бирӕтӕ хъуыды кӕнын, бирӕтӕ мӕнӕ кинонывты чи баззади, уыдон дӕр ма зонын. Уымӕй уӕлдай, уый сарӕзта скъола, ирон кафты скъола. Ӕмӕ ныууагъта бирӕ къухфыстытӕ. Ермана йӕ фырт Сослан чи у, уый сӕ цӕттӕ кӕны ӕмӕ уырны мӕ уыцы чиныг кӕй рацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ абон республикӕйы ис 205-ӕй фылдӕр кафджыты къордтӕ, хӕдахуыр кафджыты къордтӕ. Уыдонӕн алкӕмӕн дӕр ис амонӕг. Уыцы амонджытӕ та бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕм ахуырад нӕй, нӕ? Фӕлӕ йӕхӕдӕг кӕмдӕр акафыди, уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ къорд сарӕзта. Къаннӕг зонындзинӕдтӕ. О, ӕмӕ алы амонӕг дӕр, алы хореограф дӕр афтӕ зӕгъӕм, нӕ, уыдоны фӕнды кӕфтыты вӕрын. Фӕлӕ иумӕйаг скъолайы бындурыл куы вӕриккой иууылдӕр, уӕд абон цӕуыл дзурӕм? Симд афтӕ нӕ кафын, зӕгъӕм, хонгӕ афтӕ нӕ кафынц, ӕндӕр кӕфтытӕ. Ӕмӕ тынг нӕ хъӕуы, цӕмӕй уыцы чиныг рацӕуа, уымӕн ӕмӕ уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, куыд хрестомати ирон кафты. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ, иу ӕртӕ чиныг йеддӕмӕ не сты ирон кафты тыххӕй чи фыссой. Ӕмӕ Хаджисмел куыд ныффыста, ӕмӕ уый кӕфтытӕ куыд раиртӕста, афтӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ничи ныффыста. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр у тынг хъуыдиаг, цӕмӕй нӕ кӕфтытӕ дӕр иумхуызон уой, цӕмӕй Хаджисмел цы сарӕзта, уый ма амӕла. Хуымӕтӕг дзырд куы нӕ кӕнӕм, афтӕ мӕ фӕнды. Ацы райсом ма саив кӕнӕм ирон кафт, ӕцӕг ирон кафт, Хаджисмелы вӕрд кафт ма телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм. Ӕмӕ ӕз дӕр ӕнӕ зон кӕцы бацӕттӕ кодтай Светӕ, фӕлӕ цымыдисаг. Фенӕм. Ахӕм рӕсугъд аивад нын ныууагъта Уарзиаты Хаджысмел. Йӕ фӕдыл чи цӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн рохгӕнӕн нӕй, уыдон дарддӕр ахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Мэр, куы зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, абоны райсом уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, фӕлӕ Хаджысмел ӕрмӕст Ирыстоны нӕ зыдтой. Уый зыдтой ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыди ахӕм фестивалы нӕ уыди, ӕмӕ Хаджысмел жюрийы уӕнг кӕнӕ кӕнӕ та сӕрдар, жюрийы сӕрдар. Ма уый ӕхсызгон у, гайддӕр ма де мтуг дӕ адӕмыхаттӕй ахӕм кадджын профессионалон адӕймаг ис. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыдӕр рӕстӕг уыди, 10 азы, зӕгъӕм, афтӕ 15 азы дӕр уыд. Фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг ӕрцыди, Хаджысмел цы тӕ домдта, уыдонмӕ фӕстӕмӕ раздӕхын хъӕуы. Йӕ рӕстӕджы иу зындгонд режиссер афтӕ загъта, зындгонддӕр ома Товстоноговӕй дзырдта йӕ рӕстӕджы, раздӕхӕм фӕстӕмӕ Станиславскиймӕ. Ӕмӕ уый раст уыди, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ рабоны бон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дзурын хъӕуы. Нӕ кӕфтыты мидӕг фӕстӕмӕ раздӕхын хъӕуы Уарзиаты Хаджисмел куыд дзырдта, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы кӕфтыты уыди ӕдзухдӕр цы фыццаджыдӕр ӕрдӕбондзау дӕхӕдӕг дӕр загътай, ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау. Не гъдауыл арӕзт куы нӕ уой нӕ культурӕ дӕр, не взаг дӕр, нӕ традицитӕ дӕр, уӕд уыдон кӕй хъӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст уаид. Куы хъуыды кӕниккам, уый разӕнгард куы кӕниккам, уӕд. Ног ӕрхъуыды кӕнын дзы ницы хъӕуы, ӕрмӕстдӕр бафиппайын хъӕуы мӕ рахатын хъӕуы, цы нын ныууагътой, цы хӕзнатӕ нын ныууагътой, уый, ӕмӕ уыдонӕй раст пайда кӕнын. Уый хъуамӕ уа афтӕ, уый уыдзӕн уӕд раст. Нӕ домбайдзинад уыди, нӕртон симд кӕй хонынц, хой куыд кафыдысты, уый, ӕмӕ йӕ Хасмел та уыцы нӕртон симд бынтон барӕсугъд кодта йӕхи, йӕхи кафты хъӕдӕй. Гъер мӕнӕ иу бон телевизоры дӕр мӕнӕ ден студенты куы цыдӕр чъизи кӕфтытӕ рацыд ӕмӕ республикӕ кӕрӕдзимӕ систы. Ӕз уыцы лӕппуйы иу дзы Сау лӕппу чи у, уой дӕр Ӕцӕгӕлон лӕппу нын чи у. Ӕцӕгӕлон лӕппу у. Нӕ культурӕ, не гъдау нӕ нӕ ӕмбӕлы махмӕ, нӕ фольклор нын нӕ зонынц, ӕндӕр уыдон дӕр афтӕ нӕ бакуыстаиккой. Фӕлӕ мӕм хъыгагӕн иу хабар хъыг уыди, сӕ алы фарста мӕнӕ дӕсгай телефонтӕ чи систа. Неужели уым иу ирон лӕппу нӕ уыди мӕ Йӕ къухыл ын чи рахӕца дӕр. Рацымӕ йын, йӕ къухыл рахӕцмӕ йын зӕгъ, афтӕ Ирыстон стӕм мӕ ам ахӕм кӕфтытӕ не мбӕлы. Ӕндӕр уомӕй раздӕр, 15-20 минут раздӕр, Огоев чи у, Алан йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Аланӕн бузныг зӕгъӕн сӕ ректор. Ахӕм нӕртон чи дзы скодтой университеты кӕрты. Фӕсивӕд сӕхӕдӕг. Фӕсивӕд сӕхӕдӕг сӕ кафт ӕцӕгӕн ӕмӕ уӕлӕрвтӕм хъуысти. Ахӕм домбай нӕртон кафт кодтой, симд. Ӕмӕ сын бузныг, фӕлӕ ма хосы гыццыл кафтӕй сдзырддаг кодтой сӕхи. Ӕмӕ диссаг рӕдыды мидӕг нӕй. Фӕсивӕд, фӕсивӕд, фӕсивӕд уымӕн сты мӕ рӕдиаг вӕййынц. Уый у сӕ ахуырад. Лӕппуйӕ рӕдиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Фӕнды мӕ уӕдӕ уыцы ныхасӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм басидын, уӕ хорзӕхӕй. Нӕ чысыл республикӕ махӕн у нӕ чысыл артдзӕст, нӕ хӕдзар. Хӕдзармӕ уазӕг дӕр ӕрбацӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ фысым хъуамӕ афтӕ уӕздан разына, ӕмӕ йӕ уазӕг уавӕр раст куы нӕ мбара, рӕдыд фӕндагыл, миййаг, куы рлӕууа, уӕд ын ӕй уӕзданӕй бамбарын кӕн, куыдфӕндыйы цӕстӕй йӕм ма кӕс, стӕй йӕ фӕсчъылдыммӕ дӕр ма бафау. Уавӕр кӕдӕм ӕрцагуры, уым ын зонд бацамон, фауынӕй нӕ уӕздан ныхасӕй, ӕмӕ уӕд фӕстиуджытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрхуызон уыдзысты. Ныр сӕ марынмӕ рцыдысты, уый дӕр раст нӕу. Уый раст нӕу. Фӕсаууонмӕ дзурын нал фӕхъӕуы. Бынат кӕм ӕрцахсы, мӕнмӕ гӕсгӕ Валеринӕ, уым ын ӕй куы бацамонай, уӕд дарддӕр нал фӕрӕдидзӕн. Ермана Зауыр се мтыхӕй нӕ загъта, уӕддӕр фӕстӕмӕ Хаджисмелмӕ раздӕхӕм. Кӕмдӕр куыддӕр акафыдысты площады, зӕгъӕм, уынджы нӕ, уый иу кафт у симды. Фӕлӕ мах тӕккӕ дзурӕм Хаджисмелон сценикон кафт, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл куыд у, царды мидӕг чи зоны бынтон афтӕ нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ Хаджисмел ис ахӕм йӕ номыл, йӕ номыл уый ӕрхъуыды кодта фестиваль Зори Алании. Раздӕр уыди Зори Владикавказа, стӕй фӕстӕ Зори Алани схуыдтой. Йӕ фӕстӕ хатт мах кодтам 2 азы размӕ. Уыцы фестивал уыдис Хаджисмелӕн йӕ номыл 70 азы сыххызти ӕмӕ 80 азы. 80 азы уый номыл скодта. Мӕ-иу ӕдзухдӕр-иу Хаджисмелы рӕстӕджы дӕр ӕппӕт дунейы ӕрцыдысты профессионалон къордтӕ нӕ, фӕлӕ хӕдахуыр къордтӕ-иу ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыцы фестиваль хаст у Уӕрӕсейы культурӕйы министры реестрмӕ. Нырӕй ацы аз дӕр хъавӕм, кӕд нӕ къухы бафта, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бафтдзӕни. Ӕцӕг хезӕм. Йӕ хӕдахуыр артистимӕ дӕр куыд куыста, афтӕ профессионалон сценӕйыл дӕр куыста. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц зыдта йӕ дӕсныйад, ӕмӕ-иу хӕдахуыр артисттӕй дӕр сарӕзта кафгӕ рӕсугъд чи кӕны, ахӕмтӕ. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы Хёсы фестиваль уыд Манежы, хъуыдыйӕ кӕныс нӕ зонын, фӕлӕ 200 адӕймагӕй фылдӕр уыдысты Симды чи раздӕдон. Фестиваль афтӕ байгом кодтой. Иу хатт дӕр ма ме ргом здахын, равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд ӕрмӕджытӕ базыдтон, уыдонмӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис Хаджисмелы ӕвӕрд тур. Фыццаджыдӕр ӕвӕрд ӕрцыди Стыр театры солисттӕн. Стӕй уӕд куыд фӕстӕмӕ ӕрбаласта ардӕм нӕхимӕ ӕмӕ йӕ ӕрывӕрдта, сӕвӕрдта нӕхи кафджытимӕ. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр бирӕйыл дзурӕг у. Уый нӕ хъуыды кӕнын, цымӕ йӕ дипломон куыст уыди, афтӕ мын кӕсы. О. Йӕ дипломон куыст. О, йӕ дипломон куыст. Фӕнды та мӕ ногӕй не ргом аздахын нӕ экранмӕ ӕмӕ та бакӕсын рӕсугъд ирон кафтмӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цалынмӕ мах уымӕ кӕсӕм, уӕдмӕ нӕ иннӕ уазӕг дӕр хъуамӕ. Уый дӕр фарны хъӕуы. Фарны хъӕуы. Хорз у абон. Фарны хъӕуы, фарн, фарн цӕуы. Бакӕсӕм та. Йӕ рӕсугъд кафмӕ та бакастыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ нӕ уазӕг дӕр фӕзынди. Нӕ уазӕг дӕр у Фарныхъӕуккаг, куыд загътам, афтӕмӕй Самты Хъазыбег. Уый дӕр йӕ рӕстӕджы Уарзиат Хаджисмелы къухӕндзӕвдӕй кафтаивадыл фемхиц. Ӕгас нӕм цу, Хъазыбег. Тынг ӕхсызгон нын у, ацы райсом нын кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй ӕрымыс ма дӕ куырыхон ахуыргӕнӕджы. 1993 азы Фарныхъӕуы галуаны скодтой рӕсугъд ансамбль. Скодта йӕ Хасбел мӕ канд Фарныхъӕуы уӕд фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма дзы цыдысты горӕтӕй дӕр фӕсивӕд. Сывӕллӕттӕ уже На, сывӕллӕттӕ уӕд нӕ уыдысты, уже уыдысты. Гыццылӕй дзы мах кафыдыстӕм, ӕмӕ ма йӕ чызг. О, йӕ чызг дӕр махмӕ кафыд. Чызг дӕр уӕд кафыди. Ӕмӕ йӕ къорды йӕ сарӕзта. Бузныг зӕгъын Виталий Кандауратов, уый йын саккаг кодта автобус дӕр. Мӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ластой, фӕстӕмӕ дӕр сӕ ластой. Мӕ афтӕ, в общем, скодтам уыцы ансамбль рӕсугъд уӕдкӕфтӕн сӕвӕрдта Хасмел. Стӕй нӕ арвыстой Всемирный фестиваль народного танца. Ой, уыди Словении, город Баринуры. О, мӕ уым райстам фыццаг бынат. Фарныхъӕуы къорд. Фарныхъӕуы къорд. Уым райстам фыццаг бынат. Дарддӕр ма уыд цыдыстӕм ӕртӕ хатты ма цыдыстӕм Туркмӕ. Фӕззӕджы уыдыстӕм ирон бӕгӕны уым арызтам. Тынг ныл фӕцин кодтой. Турчы? Ӕрмӕст афтӕ дам сӕ туркаг ирӕттӕ. Мах там туркаг ирӕттӕ, мах там Турчы чи цӕры, уыцы ирӕттӕ стӕм. 10-15 азы размӕ хъӕумӕ цумы спектакль равдис кӕнӕд исты концерт уыди бӕллӕх, уымӕн ӕмӕ дзы нӕ дзы свет уыди, нӕ дзы клуб уыди, нӕ дзы арӕзт уыд. Ӕрмӕст Фарны хъӕу нӕ зӕгъын. Фӕлӕ нӕ республикӕйы ӕртӕккӕ зӕгъӕн ис алы хъӕуы дӕр ис ахӕм клуб нӕ, адӕм кӕдӕм цӕуой. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ адӕмӕн дӕр фенцондӕр. Мах бафӕлладыстӕм интернетӕй. Зӕрдӕцъӕх сты адӕм, зӕрдӕцъӕх. Ӕмӕ уӕддӕр хъуыди уыцы рӕстӕг, уыцы 10 азы, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Ӕз нӕ зӕрдиаг ӕртӕккӕ клубтӕм цӕуын байдыдтой. Мӕн рӕстӕджы куыд уыдис, интернет куы нӕма уыди, адӕм уӕддӕр клубмӕ дӕр сӕ тыххӕй цӕуынц аныхас кӕнын кӕрӕдзимӕ. Кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлы. Стӕй ирон музыкӕмӕ байхъусын, ирон ныхасмӕ, ирон кафтмӕ. Ӕмӕ фадӕттӕ кӕй сарӕзтой, уый ӕртӕккӕ ууыл дзуры, ӕмӕ адӕм куы раздӕхой, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныртӕккӕ уыцы кафты тыххӕй куыд сыррӕзты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, бирӕтӕ ӕвӕццӕгӕн хъуыды дӕр нал кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕг куы цӕрӕм, уӕддӕр уыдзӕнис. Уӕддӕр вӕййы. Советон Цӕдисы куы цардыстӕм, бахатыр кӕнут, фыддӕр митӕ дӕр ма уыди. Уыди, уыди. Хъусгӕ сӕ нӕ кодтам ӕмӕ цӕугӕ нӕ кодтам. Уыд интернет нӕ уыди. Интернет нӕ уыди. Абон цы раргом кодтой, Фӕлӕ сӕ тыххӕй зӕгъын, мӕнӕ ахӕм цин кӕнын, ныртӕккӕ сымахӕн уӕ клуб кӕй сарӕзтой, уымӕн ӕмӕ мӕ уырны, мӕн ӕрдӕбон цӕй кой кодта, фӕсивӕд дӕр уыдзӕни. Цалцӕг куы нӕ уыди, уӕддӕр дзы куы уыди сывӕллӕттӕ, уӕд ӕртӕккӕ куы уа фадӕттӕ, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, адӕм цӕудзысты ӕмӕ уый у махӕн нӕ ирвӕзынгӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй фӕсивӕды хъысмӕтыл арӕх дзурӕм, мӕнӕ ныридӕгӕн Валерий дӕхӕдӕг дӕр та иу хатт загътай, ӕмӕ Ис ӕмбисонд, сӕкӕр-сӕкӕр цасфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр дзы хайджын нӕ кӕны. Дзурын нӕ хъӕуы, кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ скодтой, ӕмӕ мӕнӕ хорз хъуыддаг. Ӕмӕ хъӕууон фӕсивӕдӕй уыцы клубы йӕхи чи ирхӕфса, уый фыдвагмимӕ нӕ равдӕлдзӕн. Уый йӕхи рӕсугъддзинадырдӕм здахдзӕн, стӕй алфамбылай чи уа, уыдон дӕр рӕдийын нӕ уадздзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн мӕ цардмӕ цӕстӕнгас дӕр уыдзӕнис ӕндӕрхуызон. Тынг ӕхсызгон мын уыди абон нӕ студийы сымах уынд. Замманай рӕсугъд ныхас нын рауадис, аивады тыххӕй ныхас, егъау адӕймаджы хъысмӕты тыххӕй ныхас. Уарзиаты Хаджысмел цард ам ныры цӕрджытӕн цы фарн ныууагъта, уыцы фарн уӕ хъӕуӕй дард макуы ацӕуӕд. Уӕ хъӕуы рухсӕй та не ппӕтыл дӕр атындзӕн, ӕмӕ уӕд махӕн дӕр хорз уыдзӕн. Ӕмӕ иннӕ хъӕутӕ ма смӕстут, фӕлӕ раргом адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзар Хадзысмел кӕм куыста ӕмӕ дзы рӕсугъдӕй куыста. Йе хъуамӕ исты ныфс бавӕра сымахӕн, ме зӕгъын, мӕнӕ мах коллектив, мах адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзар ӕдзухдӕр стӕм мӕ фарсмӕ. Уый нӕ куыст у, фӕлӕ уын афтӕ сусӕгӕй зӕгъдзӕн, уӕлдайдӕр хуыздӕр цӕстӕнгас дардзыстӕм сымахмӕ. Бузныг, бузныг. Сымахӕн дӕр ма иу хатт бузныг зӕгъӕм, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат, ардӕм куы цыдтӕн, уӕд нӕ хъӕуы ис ныхасы лӕгтӕ, хистӕртӕ. Мӕ уыдон мын ахӕм ныстуан бакодтой, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд курдиат нӕ республикӕйы сӕрдармӕ Вячеслав Битаровмӕ, культурӕйы министрадмӕ Хаджысмел куы цыди 18 азы скъола куы фӕци, уӕд ӕй Йӕ амӕлыны бонмӕ, фӕстаг бонмӕ фӕцарди Дзӕуджыхъӕуы. Доцы лӕг Ирыстонӕн скодта тынг стыр ном. Кӕд гӕнӕн ис, цы ансамблы фӕкуыста. Доцы паддзахадон ансамбль Алан кӕй хонынц, уый Хаджисмел Варзиевы номыл куы скӕниккой, государственный ансамбль Алан имени Хаджисмела Варзиева. Ахӕм курдиатимӕ мӕ рарвыстой. Мӕхицӕй та уын ӕнӕхъӕн хъӕуы номӕй стыр бузныг зӕгъын, Валера, дӕуӕн дӕр. Уӕлдӕр арфӕ, нӕ цуры кӕй лӕудзынӕ, уый, ӕмӕ дын бузныг. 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 Стыр бузныг уын.